Ой, зӕр хорз. Афтӕ нудӕсӕм сентябрь дӕр та йӕ кӕронмӕ фӕкъул, фӕлӕ алы бон дӕр царды ныууадзы, ӕнхъӕл кӕмӕ нӕ вӕййӕм, ахӕм фӕд. Уӕвгӕ канд бон нӕ, фӕлӕ алы адӕймагӕн дӕр ӕрвылбон сахады йӕ алыварс чи уыдоныл. Аизӕр дӕр нӕ фембӕлд чи зоны ӕмӕ кӕмӕндӕр фӕпайда уа, уымӕн ӕмӕ уын цы радзурдзыстӕм, уый ис. Афтӕ зӕгъӕм, 337 азы размӕ раст нудӕсӕм сентябры францусаг горӕт Руаны цӕрӕг ахуыргонд Блез Паскаль йӕ сиахсы ххуысӕй сарӕзта атмосферӕйы ӕлхъывдад кӕй ис, уый ӕвдисӕг эксперимент. Уӕвгӕ ма ӕлхъывдад уымӕй размӕ сбарста италиаг евангелиста Торричелли дӕр. Фӕлӕ Паскалы фӕлтӕрӕн уыд бӕстондӕр. Афтӕмӕй Паскаль Аристотелы ныхасӕн ӕрдз афтиддзинадӕй тӕрсы, зӕгъгӕ, ныхмӕвӕрд хъуыды ӕрӕвӕрдта. Уыцы рӕстӕджы та Аристотелы ныхмӕ радзурыны тыххӕй адӕймаджы карзӕй ӕфхӕрдтой. Цӕй мидӕг уыд экспериментӕн йӕ мидис уӕдӕ? Авгын трубкӕйы джынасу ныккодта ӕмӕ йӕ Пюи де Домы хохы цъупмӕ схаста. Бынӕй ӕмӕ уылейы джынасуйы бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдысты алыхуызон. Хохы цъуппы джынасу фӕци 8 сантиметры къаддӕр. Ахуыргонд хатдзӕг скодта, цас уӕлдӕр, уыйас атмосферӕйы ӕлхъывдад кӕны къаддӕр. Афтӕмӕй фӕзынд атмосферӕйы ӕлхъывдады ӕмбарынад. Нудӕсӕм сентябры ӕрмӕст 1943 азы та ахадгӕ уыд советон ӕфсадӕн. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг уыцы бон райдыдта партизанты операцийы концерт. Алы республикӕты цӕрджытӕ фашисттӕн диверситӕ арӕзтой фӕндӕгтыл, ӕфсӕнвӕндӕгтыл, доны ӕмӕ уӕлдӕфон транспорты. Сӕ бон кӕм уыд, уым знаджы фӕкъуылымпы кӕныны тыххӕй рӕмыгътой рельсытӕ ӕмӕ вагӕттӕ, знаджы пълантӕ халгӕйӕ. Операци ахаста иу мӕймӕ ӕрдӕг. Фашисттӕн уыйбӕрц зиан ӕрхастой ӕмӕ уавӕр стыхсын кодта Гитлерӕн йӕхи дӕр ма. Германийӕ райдыдта ног батальонтӕ ӕрвитын ӕфсӕнвӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынӕн. Уыцы мӕйы рдӕгмӕ немыцаг хӕдтӕхджытӕ советон ӕфсадӕн цы зиан ӕрхастой, уымӕй 11 хатты фылдӕр та партизантӕ зиан ӕрхастой Гитлеры ӕфсадӕн. Афтӕмӕй фӕкъуылымпы немыцы нысангонд бынӕттӕм ӕрвитыны хъуыддаг. Ӕппӕтдунеон цаутӕй рахизӕм ныр Ирыстоны хабӕрттӕм ӕмӕ уыдоныл нӕ дарддӕры ныхас йӕ рӕстӕгыл. Хъӕды хӕдзарадмӕ бар чи дары, чи дзы фӕллой кӕны ӕмӕ ӕрдзӕн йӕ ахсджиагдӕр хӕзна чи хъахъхъӕны, уыцы специалисттӕ хуыцаубоны сбӕрӕг кӕндзысты сӕ профессионалон бӕрӕгбон хъӕды кусджыты бон. Нысангонд ӕрцыд 1966 азы ӕмӕ йӕ ӕрвитынц сентябры ӕртыккаг хуыцаубоны. Советон Цӕдис налӕй, фӕлӕ ма бӕрӕгбон баззад ӕмӕ уый хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ хъӕд у цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнын ӕмӕ узӕлын кӕуыл хъӕуы, ахӕм хъӕздыгдзинад. Йӕ ӕрзайын кӕнын хъуыддаг цас ӕнцон у. Иуӕй-иу талатӕй, цӕмӕй бӕлӕстӕ рауайа, уымӕн бахъӕуы дыууын азы. Аннӕ талатӕ та хъӕд рауайын кӕнынц 100 кӕнӕ 200 азы фӕстӕ. Рӕстӕмбис нымадӕй афӕдзмӕ бӕлас сырӕзы фӕндзай сантиметрӕй дыууӕ метры онг. Хъӕд сырӕзын кӕнын йӕ акалын нӕу мыййаг. Цалынмӕ зайӕгойтӕ сӕхиуыл фӕхӕцынц, уӕдмӕ йӕ чи ныссагъта, уыдон бирӕ фыдӕбон баййафынц. Стӕй зайӕгойтӕ канд адӕймагӕй хъахъхъӕнын нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ ма ӕрдзӕн йӕхицӕй дӕр. Зӕгъӕм, сӕрды зайӕгойтӕ фӕхъӕуы судзгӕ хурӕй бамбӕхсын, зымӕг та уазӕлттӕй. Фӕлӕ хъӕд сног кӕныныл куыст фӕцӕуы ӕнӕрлӕугӕйӕ. Дӕнцӕгӕн фарон Цӕгат Ирыстоны ныссагътой 230 бӕласӕй фылдӕр. Хъӕды зайӕгойтӕ ныссадзынӕн мыггӕгтӕй бацӕттӕ кодтой 700 тоннӕйы. Ирыстойнаг специалисттӕ сарӕзтой 8000 рейдӕй фылдӕр. 2025 азы бӕрӕггӕнӕнтыл нырма раджы у дзурын, фӕлӕ ацы сӕрд специалисттӕ бӕлӕсты талатӕ кӕй фервӕзын кодтой, уый ӕнӕдызӕрдыг у. Тулдз, тӕгӕр, сусхъӕдмӕ кӕрзбӕлӕсты талатӕ ӕрзайын кодтой Черниговы районӕн. Ацы фӕззӕг сӕ хъуамӕ аласой Запорожскийы областмӕ ӕмӕ сӕ уым ныссадзой. Цы нысан ис ацы хъуыддагӕн, цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт фӕцӕуынц ӕмткӕй хъӕд сырӕзын кӕнынӕн ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнынмӕ цавӕр мадзӕлттӕ конд ӕрцӕуынц, уыдӕттыл ныхас кӕнӕм паддзахадон автономон куыстуат Алания лесы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гуыбысты Валериимӕ. Абон у нӕ студийы уазӕг Валерий, дӕ изӕр хорз. Уӕдӕ мӕнӕ цӕмӕй райдыдтам, Черниговӕн сымах ныссагътат бӕласы талатӕ. Кӕй хъуыды уыди, уый ма йӕ мидис сӕ мидӕг и? Куы райсӕм, уӕд министерство махмӕ радзырдтой ӕмӕ загътой, бацӕттӕ кӕнын хъӕуы дзӕбӕх талатӕ. Фӕсарӕнтӕ сӕрвитын хъӕудзӕн. Мӕ фыццаг нӕ байд кодтам, зӕгъгӕ, фӕсарӕнтӕ кӕдӕм, зӕгъгӕ. Фӕстӕ уже куы аныхас кодтам, уӕд нын загътой, Украинӕйы рдӕм ӕрвитын хъӕумӕ, дам, уыдон уым чи дзӕбӕх сырӕзой, ахӕм талатӕ бацӕттӕ кӕнут. Уыцы талатӕм мах бацӕттӕ кодтам, ныссагътам сӕ, ӕмӕ сӕм дзӕбӕх ацы сӕрд базылдыстӕм, кӕм хосӕй, кӕм подкормка радтам. Ныр сты уже цӕттӕ, лӕууӕм ныхасмӕ. Кӕд нын зӕгъой, сӕ уайтагъддӕр дыууӕ бонмӕ ракъахдзыстӕм, куыд фӕзӕгъынц, бакой сӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм. Ермана, ӕнӕуый нӕм цымыдисаг фӕкасти, хурӕй сӕ кӕд кӕй бахъахъхъӕдтат ӕмӕ сӕ кӕй фервӕзын кодтат, уый. Цавӕр вӕййынц бӕлвырд уыцы мадзӕлттӕ, цӕмӕй тала хурӕй бахъахъхъӕнай, уый цы вӕййы? Ну, тӕккӕ дӕр вӕййы, мӕнӕ хуры рӕстӕг дон куы бахӕссай зӕхмӕ, уӕд ӕй уайтагъддӕр асудзы. Гъеуымӕй. Мӕ Уый гом арвы бын куы ауад. О, мидӕгӕй дӕр куы ӕхгӕды теплицӕйы, зӕгъгӕ, уӕддӕр ӕй хъӕуы талынг рӕстӕджы дон. Уый тыххӕй нӕ кусджытӕ ӕхсӕвыгон дӕр иу дон калдтой бӕлӕстыл, цӕмӕй бӕлӕстӕ сфидуарой, раст уӕлӕмӕ радтой. Мӕ сыл бакуыстам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ нӕм ЦЗЛ дӕр уыди, къамис, алы аз дӕр нӕм вӕййынц, мӕ сӕм ӕркастысты, нӕ талатӕ сты. Куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, высший сорт. Рауайын кодтам, дис дӕр ма нын бакодтой, охай куыд сӕ байхъахъхъӕдтат, афтӕ. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, куы арвитӕм, уӕд ничи ныл фӕхуддзӕн, мӕнӕ, зӕгъгӕ, ӕвзӕр тала рарвыстой, зӕгъгӕ. Валерий, ма Ирыстоны та талатӕ цӕмӕй фӕкӕнынц мыггагӕй ӕви? Куы райсӕм нӕ организаци, вот мах организаци 8 размӕ министерство радта куыд фӕзӕгъынц, поручений, ӕрхъуыды кӕнут, кӕм кӕндзыстут хъӕддаг питомник, ну, хъӕды бӕлӕстӕ кӕм зайын кӕндзыстут, ахӕм. Мах ӕрзылдыстӕм Ирыстоныл, бынӕттӕ, куыд фӕзӕгъынц, Ирыстоны бирӕ бынӕттӕй хуыздӕр ӕмӕ иннӕмӕй, фӕлӕ кӕцыдӕр бынӕттӕ цыдӕр фадӕттыл нӕ подходить кодтой уырыссагӕй зӕгъӕм, кӕм дон дард уыди, кӕм рухс дард уыди, кӕм хъуамӕ ма хъӕды лесной фонд дӕр ма хъуамӕ уыдаид, хъӕды зӕххытӕ хъуамӕ уыдаиккой. Мӕ равзӕрстам Хӕтӕлдоны. Хӕтӕлдоны уый федеральный трассӕмӕ дӕр хӕстӕгдӕр у, дон дӕр дзы хӕстӕг у, алцыдӕр ма бацӕттӕ кодтам уыцы бынат питомникӕн. 200 гектары дзы и, ӕмӕ йӕ барӕсугъд кодтам, уыцы 200 райстам нӕхицӕн афтиддӕр бынат кӕм уыди, хъӕдӕй, ахӕм бынат, ӕмӕ дзы 20 гектар скодтам лесной питомник. Быдыртӕ басыгъдӕг кодтам, кӕм сӕхъым, кӕм, кӕм сӕ корчеват кодтам, кӕм сӕ реконструкци кӕнын хъуыди, уыдон бакодтам. Авд азы размӕ райдыдтам фыццаг тала садзын. Ерынӕм уый уже авд азы кӕуыл цӕуы, ахӕм талатӕ, аз кӕуыл цӕуы, ахӕм талатӕ дӕр. Уыцы талатӕ кӕдон алы аз дӕр нын раттынц планы хуызӕн. Ӕфсады килӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм. Куы ӕрӕмбырд кӕнӕм, уый та тулдз, тӕрс, Уый мыггагӕй зӕгъыс? Ӕмбырд та сӕ кӕнӕм хуыздӕр бынӕтты Ирыстоны мидӕг. Афтӕ сӕ хонынц объекттӕ ЕГСК, зӕгъгӕ, уырыссагау. Уыдон уыцы бынӕттӕ бӕрӕггонд сты Мӕскуыйӕ, гӕххӕттӕ Мӕскуы сыл скодта ӕмӕ уыцы бынаты мидӕг мах ӕрӕмбырд кӕнӕм нӕ мыггаг. Куы ӕрӕмбырд кӕнӕм, уӕд скӕнӕм партитӕ, зӕгъгӕ. Уырыссагау афтӕ хуыйны парти, мӕ арвитӕм Ставрополмӕ, Центр защиты леса, зӕгъгӕ. Уым уыцы мыггаг бабӕрӕг кӕнынц, цы нӕ фаг кӕны, цӕмӕй рынчын у, кӕд миййаг рынчын у, ӕмӕ нын раттынц сертификат. Уыцы сертификаты вӕййы фыст, цы ми бакӕнын хъӕуы ацы мыггагӕн, йе хосӕй бапырх кӕнын хъӕуы, йе тыхджындӕр исты раттын хъӕуы удобрени, зӕгъгӕ, цӕмӕй хуыздӕр срӕза. Ӕмӕ дзы вӕййы процент схожести, цас дзы ссӕудзӕн, допустим, 100 килограммӕй цал талай рауайдзӕн, уый дӕр дзы фыст вӕййы. Ну, в среднем рауайы 72%, зӕгъгӕ. Куы райсӕм уыцы гӕххӕтт сертификат, уӕд уыцы мыггаг уже быдыр уже бацӕттӕ кодтам, цалынмӕ уыцы исследованитӕ кӕнынц, ӕмӕ йӕ байтауӕм. Куы йӕ байтауӕм, уый ӕвӕццӕгӕн фӕззӕджы вӕййы в основном. Мы райдайӕм дыууӕ азы кӕсынӕн. Дыууӕ азы фӕстӕ уже Уырыссагӕй куы зӕгъынц, готовый продукциимӕ кӕм хъӕдгӕстӕн раттӕм, кӕм та мӕнӕ алы аз дӕр нӕм вӕййы иу уалдзӕгы дӕр иу 40 тысяч штук. Раттӕм мӕнӕ в виде благотворительности, посади акции сад памяти и так далее, ахӕм мероприятийтӕ сӕ раттӕм. Хъӕдгӕсгӕн та алы аз дӕр мӕнӕ афтӕ куы байӕд кӕнай, уӕд 50 гектаровӕй фылдӕр ныссадзынц хъӕд. Уыдонӕн иу гектарыл 3 000 мӕрдӕг вӕййы йӕ садзӕггаг бынат. Иу гектарӕн. Мӕ ма дзы уымӕй йеддӕр раздӕр кӕдон ныссагътам, уым дӕр бӕлӕстӕ амӕлынц, мӕ уыдон дӕр байед кӕнын хъӕуы ногӕй. Сӕ бынат чи бахус, уыдон райсынц, мӕ та сӕ бынаты ногтӕ ныссадзынц. Афтӕмӕй хъӕд хъомыл кӕнынц. Мах къухы вӕййы хъӕд, мах кер цы барты нын радтой 5 азы. 5 азы уыцы хъӕдмӕ мах кӕсӕм, кӕм хуым кӕнын хъӕуы бӕлӕсты хсӕн, кӕм кӕрдӕг кӕрдын хъӕуы бӕлӕсты хсӕн. Бӕлӕсты хсӕн ды зӕгъыс, мӕнӕ ног бӕлӕсты хсӕн, нырыгон нырма чи сты уыдон? 5 азы. Уый махмӕ, Йосы куыстдӕр махмӕ хауы. Министерствойы раттынц план, кӕд цӕмӕй кӕцы куыд азмӕ гӕсгӕ кӕцы сагъд ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ цал хатты дзы бакусын хъӕуы, уый. Ер мӕнӕ цы мыггӕгтӕй цы бӕлӕсты талатӕ сырӕзын кӕнут, уыдон ӕрмӕстдӕр хъӕды бӕлӕстӕ сты? Нӕ, ис нӕм госзаказы кӕй хонӕм, уый дӕттӕм хъӕды чи кусы, уыдонӕн, мӕхӕдӕг сӕ садзын, садзгӕ дӕр, кӕм хъӕдгӕстӕ дӕр садзынц. Ӕмӕ ма нӕм и, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ коммерческий деятельность, уый дӕр ма нӕм именно для озеленения. У мӕнӕ кӕртты садзынмӕ, скъолаты, детский сады, паркы. Уыдонӕй нӕм нӕзы бӕлӕстӕ, ихтӕ, самшиттӕ, хӕрис бӕлас, мӕнӕ кӕй фӕхонынц ива плакучая, ну, ахӕм рӕсугъддӕр чи сты, ахӕм для озеленения. Саив кӕнынӕн. Ома дыргъ бӕлӕстӕ уым сымахмӕ? Дыргъ бӕлӕстӕ махмӕ афтиддӕр хъӕддаг бӕлӕстӕ нӕ бийӕг. Ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ телевизормӕ кӕстӕ кӕсынц, мӕ кӕйдӕр зӕрдӕ ӕрцагуырдта йӕ алыварс барӕсугъд кӕнӕ. Кӕмдӕр сӕ балхӕнӕн вӕййы? Ис, ис Алания лесы ис бухгалтери, бухгалтери, ну, куыд фӕзӕгъынц, бадзурынц, уым нӕм цы цал азы цӕуы бӕласыл, цӕй хуызӕн бӕлас у, ӕргътӕ сты. Ермӕнӕ Кабардайы дӕр фӕфӕрсӕм, махӕй асламдӕр никӕмӕ у. Стод ма махӕн, мах цӕмӕ скодтам ацы питомник, уый дӕр цӕмӕй алы нӕ сыхӕгтӕй ма ласӕм тала, мӕ районированный нӕу, уый ӕвзӕрдӕр ныхасы. Махон та Районированный уый цы у, цы нысан кӕны? Ома районированный у ма алы област дӕр. А, районӕй. Уымӕ гӕсгӕ Ирыстон йӕхӕдӕг хъуамӕ йӕхицӕн тала хъомыл кӕна. Уый тыххӕй ма кӕй схъомыл кӕнӕм нӕхимӕ, уый хуыздӕр ныххӕцы нӕ хъӕды. Ӕрыдӕ бусим эдӕй Ставрополӕй кӕй сласӕм, уым ӕндӕр климат у, ӕндӕр фадӕттӕ рӕзыди. Махмӕ куы рбахӕссӕм, уым дзы, допустим, процентный соотношение куы райсӕм, уӕд къаддӕр ныххӕцы. Мӕ иу тыххӕй Уӕрӕсейы ӕрхъуыды кодта районированный. Алы махӕй ис аласӕм Кабардамӕ, Кабардайы махмӕ, Цӕцӕнӕй. Уымӕй дарддӕр та нӕй аласӕн. Ма нӕ мах уон, уый тыххӕй ма ӕвзӕрдӕр ныххӕцдзӕн, нӕ уыдон ӕрбаласӕн. Стод ма мӕнӕ фӕсарӕнты куы ласын куы райдайынц, уӕд ӕрбаласынц низтӕ, гӕлӕбутӕ, ма нӕхи бӕлӕстӕ цагъды фесты уыдон тыххӕй. Ма цӕмӕй уый дӕр ма уа, Уый тыххӕй мах райдыдтам уыцы куыст кӕнын, цӕмӕй нӕхи талатӕ нӕхимӕ уой. Валерий, раджы ма ахӕм хъусынгӕнинагыл дӕр сымбӕлдтӕн ӕмӕ сӕм сидтӕ чи сты, мӕнӕ кӕй ӕрбаластой фӕсарӕнтӕй, уыдон рынчынӕй ӕрбаластой, мӕнӕ республикӕйы уыцы низ парахатӕй-парахатдӕр кӕны. Цас зиан ӕрхӕсдзӕни уый ӕппӕт сӕм сидтӕн? Ер куы райсӕм, уӕд фыццаг уыцы низ куы фӕзынди, уӕд мӕхӕдӕг дӕр рацыдтӕн ӕмӕ кӕсын райдыдтон мӕ Бонмӕ-иу дынджыр къудзи мӕнӕ метры хуызӕн чи уыди, йӕ бонмӕ хордта. Йӕ ном дӕр йӕхиуыл уыцы вредителӕн, огневка, зӕгъгӕ. Мӕнӕ арт куыд басудзы, йӕ дӕр афтӕ ахӕры уайтагъддӕр. Йӕхи тынг хорз хаты махмӕ, ӕмӕ дыууӕ фыццаг дыууӕ хатты иу рацыди волна, ныр та уже цыппар хатты вӕййы. Къӕртт ныббады мӕ та рауадзы мӕ та афтӕ. Ӕры мах куы зӕгъӕм, уӕд мах питомникы иу хатт фӕзынди, ӕмӕ уайтагъддӕр препарат Актара, зӕгъгӕ, ис ахӕм. Тынг фидар препарат у. Мыййаг реклама нӕу? Нӕ, уый цӕмӕй адӕм фӕфӕрсынц, цы хуыздӕр у, чи зӕгъы, уый чи. Мах цы баэд кодтам, цӕй тыххӕй бакуыстам, мӕ цы рабӕрӕг кодтам, хуыздӕрыл эд кӕны. Ой, равдыста йӕхи хуыздӕр. Эр дӕлӕ куы райсӕм Сочийы, Сочийы хъӕд, вековой хъӕд ныццагъта уыцы бабочкӕ. Махмӕ дӕр тынг тынг райдыдтаид кӕнӕн, уже дзы мын афтӕ куы нӕ бакӕсай мӕ тагъд куы нӕ бакой кӕнай, уӕд ӕй уайтагъддӕр ахӕр. Мӕ адӕм уже тыххӕй райдыдтой кӕнын, вот ӕмӕ мӕнӕн дӕр ӕй бахӕрдзӕн. Ницы цы хъӕуы. Рацыдтӕ дӕ кӕртмӕ дӕм бакӕс, ӕмӕ цы кӕны, зӕгъгӕ, бахойы. Гӕлӕбу уайтагъддӕр бӕрӕг уыдзӕн, куы стӕха, уӕд. Гӕлӕбу дзы куы нӕ уа, дзы гуси ницы уыдзӕн. Мӕ уайтагъддӕр дӕ бӕлас дӕр мӕнӕ рынчын, фӕрынчын бӕрӕг вӕййы уайтагъддӕр. Хойгӕ та цымӕ зӕгъыс, тутхъӕр фӕкӕны уайтагъддӕр? Нӕ, просто куы бахойай, гӕлӕбутӕ нӕ стӕхынц мӕ уый тыххӕй, зӕгъын. Цас сусӕгдзинӕдтӕ дзы и. Науый та фӕстӕмӕ хъӕды хъӕды бӕлӕстӕ садзыны хъуыддагмӕ куы рахизӕм ӕмӕ хъӕд бахъахъхъӕныныл, уӕд, зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъӕдӕн дӕр йӕхи закъонтӕ и. Иу бӕлас иннӕйы фарсмӕ садзын нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хихджын бӕлас, мӕнӕ хуымӕтӕг бӕласы. Цавӕр цымыдисаг хабӕрттӕ нын радзурдзынӕ уый тыххӕй, Валерий? Ну, мын афтӕ куы зӕгъӕм, уырыссагау фӕзӕгъынц, есть древесные породы сопутствующие, то есть иумӕ чи рӕзынц, ахӕмтӕ. Ис бӕлӕстӕ, цӕттӕ чи кӕнынц, иннӕ бӕласӕн бынат. Ӕр мын афтӕ куы райсӕм уырыссагауӕй куы зӕгъӕм, растения или деревья пионеры. Фыццаг чи бацӕры, уыдон пионертӕ не сты. Ӕр махмӕ ахӕм пионер. Кӕм донджындӕр, уым дон хӕрис. Бӕлас бацӕуы уырдӕм. Альха мӕнӕ кӕй фӕхонӕм, альхайы хуыздӕр чи бацӕры нӕ бынӕтты, ахӕм нӕй. Уый фӕстӕ ӕрцӕттӕ кӕны йӕхи бынат тӕрсӕн. Бацӕттӕ кодта, куыд вӕзӕнц уырыссагау почвенные условия подобрал под состояние другой древесной породы. Ӕмӕ уый фӕстӕ та тӕрсы уыцы бынаты райдайы хуыздӕр рӕзт. То есть хъӕрзы алцыдӕр, куыд вӕзӕнц мӕн афтӕ, ӕвӕрд у алцыдӕр. Ма йӕ хъыгдар, йӕхӕдӕг йӕхи кой бакӕндзӕн. Нӕ уый та мӕнӕ уӕ питомник кӕй схуыдтай, нӕ уым цавӕрдӕр лабораторон иртӕстытӕ фӕцӕуы ӕви Цӕгат Ирыстон ахӕм хъуыддӕгтӕ Ну, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд мах сотрудничает кӕм Центр защиты лесами, мӕнӕ ма иу хатт зӕгъын Ставрополимӕ. Мӕ миййаг исты куы рабӕрӕг кӕнӕм, вот сразу ахӕм гӕххӕтт дзы ис, листок сигнализации. Зӕгъгӕ, нӕ кӕмдӕр образец арвитӕм, кӕмдӕр куыддӕртӕ, уыдон нын байд кӕнынц. Нӕхӕдӕг дӕр кӕй нӕхимӕ дӕр адӕми, чи уайтагъддӕр базоны, цы кӕны, куыд кӕны, уыдон дӕр нӕм вӕййынц. Министерствойы кусӕг адӕм дӕр, уыдон дӕр ис ахӕм адӕм, кӕд уым байд кӕнынц. Ома лыстӕг хабӕрттӕ ӕмӕ лыстӕг низтӕ, ӕндӕр хабӕрттӕ раиртасын тыххӕй сымах ӕрвитут ӕндӕр ранмӕ? Куы нӕ зына бонӕй, мӕнӕ афтӕ раивын куы нӕ уа, мӕнӕ зӕгъгӕ базыдтам йӕ уӕд ӕй арвитӕм мӕн нӕ сбӕрӕг кӕнынц. Ерма хъӕд бахъахъхъӕнын хъуыддаджы тынг ахсджиаг вӕййы зынгсирвӕзтытӕй бахъахъхъӕнын. Ерна куыст, нӕ организацийы куыст, основной куыст у, цӕмӕй зынг ма ӕрӕвӕза хъӕды, мӕ уыцы куыст фӕкӕнӕм. Махмӕ техникӕйӕ райдайай, кусӕг адӕм дӕр сты мах организаци, мах сӕм. Мыййаг дӕумӕ статистикӕйы уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕм сты, зӕгъӕм, фӕстаг дыууӕ азмӕ кӕнӕ афӕдзмӕ цал гектары басыгъди хъӕд Ирыстоны? Нӕм вӕййы зынг алидзы. Ныр махмӕ нырма нӕма уыди, цӕмӕй хъӕд федералон собственность басудза. Ома цас? Ацы аз дӕр нӕ фарон дӕр нӕ уыди, уже нӕм ӕз цас зонын, по-моему, иу фондз азӕй фылдӕр нӕ уыди. Уыди йӕ кӕронмӕ бацӕуы, хъӕды кӕронмӕ, фӕлӕ это все земли сельхозназначения не считаются. Или земли АМС, уырыссагау ага. Фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, лесной фонд райдыдта гуыр-гуыр кӕнын, судзын, ахӕм вет нӕма уыди. Къухуй куыд ӕфты, ӕмӕ зӕгъӕм, администрацитӕн та уӕд уый цӕуыннӕ уайы? Ну, администраци, ӕрмахмӕ алыбон дӕр нӕм и маршрутный. Объекттӕ нӕ, мӕ адӕм рацӕуынц мӕ маршрутыл машинӕйыл фӕзилынц, мӕ кӕм цы, кӕм адӕмимӕ ныхас кӕнынц, кӕм сӕхӕдӕг уайтагъддӕр ахӕссын кӕнынц. Бирӕ адӕм ацӕуынц улӕфынмӕ ӕмӕ дзы и алы аз дӕр скӕнӕм улӕфӕн бынӕттӕ, кӕм и уже кострища, кӕм ӕрбадой, стъӕлттӕ сӕвӕрӕм, ахӕм бынӕттӕ нӕхӕдӕг кӕнӕм адӕмӕн. Охайзан дарддӕр цӕмӕй ма цӕуой, фыдбылыз кӕм ӕрхӕссой, ахӕм бынӕттӕм ма бацӕуой, кӕмдӕр йӕ бынат дӕр уымӕлдӕр у, уым зындӕр зынг сирвӕзӕн дзы ахӕм бынӕттӕ сӕвӕрӕм. Уымӕн хӕссынц фыдбылыз адӕм? Сымах Алания лесы? Ну, уӕддӕр кӕм ӕмбаргӕ сты адӕм, кӕм не ӕмбаргӕ сты, ну, алы, ну, тӕрсгӕ та хорз фӕтӕрсынц, охайзӕг ӕмӕ ныквалидзы сӕхӕдӕг дӕр хуыссын кӕнынц. Ӕр куы райсӕм мӕнӕ арендатортӕ, что хъӕдмӕ хӕстӕгдӕр цы сооружений зданитӕй, уыдон дӕр предупреждать скодтой, хъӕдгӕстӕ сылзилынц, мӕ сын зӕгъынц, миййаг исты алкӕмӕ дӕр арендӕйы чи райста хъӕд, мӕнӕ зӕгъгӕ, под рекреацию, чидӕр бындзытӕ дары, уыдонмӕ дӕр и инвентарь, миййаг исты вот сӕхӕдӕг дӕр сӕ хиуӕттимӕ хыссын кӕнынмӕ уайтагъддӕр ӕрбауайынц, райдайынц кусын. Ахӕм профилактиктӕ кӕнӕм, Хуыцауӕн табу. Иугӕр арендаторты кой скодтам, уӕд иу фарста мӕм и, Валерий, мӕнӕ ног реформӕмӕ гӕсгӕ арендатортӕ райсынц зӕхх, кӕд раздӕр хъӕд калдтой хъӕды хӕдзарӕдтӕ, уый ныртӕккӕ арендатортӕм хауы, мӕ кӕй акалынц, цы зӕхх цы хъӕд акалынц, уый бӕсты ног талатӕ ныссадзынц? Алы арендатормӕ дӕр и, афтӕ зӕгъӕм, гӕххӕтт. Цы дзы и фыст? Цы хъуамӕ бакӕна, куыд скӕна, йӕ фӕстӕ куыд бафснайа? Мӕ йын дзы кӕд фыст и йӕ гӕххӕтты калды фӕстӕ хъуамӕ ныссадза бӕлас, уӕд, уӕд ӕй садзы. Кӕд бӕлас афтиддӕр исы иугай, Махмӕ та исынц иугай бӕлӕстӕ. Мӕнӕ афтӕ зӕгъгӕ, иу быдыры хуызӕнӕй ныккӕрда ахӕм нӕй, нӕ уадзынц афтӕ кӕрдын махмӕ. Сыбыры ис, фӕлӕ махмӕ та нӕй. Фӕстаг рӕстӕг махмӕ мӕнӕ гыццыл делянкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр нӕ дӕттынц. Цӕуылнӕ махмӕ афтӕ калӕн? Гыццыл нӕм кӕй бӕлӕстӕ ӕмӕ хъӕд уый тыххӕй? Лесистость. Урсагау куы зӕгъӕм, лесистость не позволяет давать такие большие объемы. Аренда, основной арендаторщиктӕ нам дыууӕ, по-моему, сажжон дыууӕ, дыууӕ организаци нӕм и уый Рокос ӕмӕ ма дыккаг надӕй хъуыды кӕнын чи у, уый. Уыдон дӕр мӕнӕ барсынц цы и, уыйбӕрц нӕ калынц. Бамбӕрстам. Дарддӕр фӕцӕуын рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ир афтӕ фӕзӕгъынц, цыма хъӕд адӕймагӕн дӕтты тых. Ды дӕхӕдӕг уыцы хъуыддаг дӕхиуыл банкъарыс мӕ схуызы? Уӕдӕ, цыфӕнды фӕллад адӕймаг дӕр куы вӕййы, уӕддӕр хъӕдӕй куы рацӕуа, уӕддӕр иу гыццыл уый фӕстӕ уже йӕ настроени куы схизы уӕлӕмӕ, худын дӕр ӕм фӕцӕуы. Уӕдӕ хъӕд дӕтты адӕймагӕн тынг бирӕ тых. Чи ӕмбары уымӕн? Чи йӕ не мбары, уымӕн та Чидӕр хохмӕ ацӕуын уарзы, чидӕр Чидӕр та бӕлӕстӕн хъӕбыстӕ кӕны, охай зӕгъӕ тыхмӕн дӕтты тулдз бӕлас, чидӕр та куыддӕр. Ныфс диссаг у, так что. Ӕмӕ дӕу уырнынц уыцы хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ бӕласӕн куы ахъӕбыс кӕнай, уӕд дӕм цӕгӕйдӕр цавӕрдӕр тыхтӕ фӕзындзысты? Нӕ зонын, нӕ зӕгъдзынӕн. Никуы бафӕлвӕрдта иу дзырдӕй? Ну, талатимӕ куы фӕархайын, уӕд зӕрдӕ куыддӕр рай. Цӕмӕ равзӕрстай уыцы куыст? Ага, куыд дын зӕгъон, мын афтӕ ахуыр кӕнынмӕ куы цыдтӕн, уӕд фыццаг иу фӕдӕн техникумы фӕстӕ, высший учебный заведение фӕстӕ повышение курсытӕ куыдӕй фӕхъӕуынц. Адӕймаг Фылдӕр-фылдӕр зонын куы райдайы йӕ професси, уӕд ӕй уарзгӕ дӕр тынгдӕр кӕнын райдайы. Охай ма дын дзы исты куы уайа, уымӕй та хуыздӕр ницы. Ну, вроде уай, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уӕд афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ фӕсмон нӕ кӕныс дӕ равзӕрст фӕндагыл? Нӕ, уӕд айфон ма цыдаин. Куыд фӕзӕгъынц, ӕхца фылдӕр кӕм и, уым адӕймаг хуыздӕр, фӕлӕ уӕддӕр хъӕдгӕ кусӕг дӕ адӕммӕ ӕхца уыйбӕрц нӕй, куыд фӕзӕгъынц, нӕ зарплатӕйы нӕ ницӕмӕй, фӕлӕ уӕддӕр дзы лӕууынц мӕ дзы лӕууынц, баззайынц уыдон, фидар чи сты, мӕнӕ чи уарзы йӕ куыст, уыдон. Нӕ ныхас куы райдыдтам, уӕд загътон, ӕмӕ хуыцаубоны сбӕрӕг кӕндзыстут уӕ профессионалон бон. Ой, кӕд ныхас бар дӕттут ма, уӕд зӕгъдзӕн. Мӕнӕ нӕ бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕн. Мӕ хъӕды чидӕриддӕр кусы, мӕ йӕм хотя мӕнӕ и гыццыл бар дары. Всех поздравляю, уырыссагау зӕгъгӕ. Иронау дӕр ӕй зӕгъӕм. Ӕнӕнизӕн ӕмас куыд уой, Хуыцаумӕ цыдӕриддӕр и хорздзинадӕй уымӕй хайджын куыд уой, ахӕм арфӕтӕ уӕд. Сӕ хӕдзары рӕсугъддзинӕдтӕ куыд цӕуой ӕмӕ сӕ куыстӕй пайда куыд кӕной хӕдзарӕн дӕр, государствӕн дӕр, паддзахадӕн куыд вӕзӕнц, афтӕ дӕр. Ӕмӕ рӕсугъддӕр-рӕсугъддӕр нӕ хъӕрц куыд кӕна, ахӕм арфӕтӕ уӕд. Афтӕмӕй рӕсугъд ут иумӕйагӕй бӕрӕгбон Алы кусӕг дӕр, алы дӕсныйады кусджытӕ дӕр сӕ бон цавӕрдӕр хуызы фӕбӕрӕг кӕнынц, традици кӕй хонынц, афтӕ хъӕды куыстгӕнджытӕн та цавӕр у уыцы традици? Министерствойы куы райсӕм, вот министерствойы алы аз дӕр бӕрӕгбонмӕ хуыздӕр чи бакуыста, уыдонӕн кӕмӕн майдантӕ раттынц, кӕмӕн гӕххӕтт раттынц. Уӕдӕ профсоюз дӕр байд кӕны батыхсыныл, уыдон дӕр нын кӕмӕн гӕххӕтт раттынц, уӕдӕ фарон ацы аз нӕ зон, куыд уыдзӕн уый, фӕлӕ фарон правительствӕйы дӕр бирӕ, бирӕ адӕмӕн радтой гӕххӕтт, кадджын гӕххӕтт кӕй фӕхонынц, ахӕм. Афтӕ бӕрӕгбон вӕййы. Бузныг дӕуӕн, Валерий, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. У бӕрӕгбон зӕрдӕрухсӕй ацӕуӕд. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Задалескы сӕвӕрдтой онлайн-камерӕ. Уыцы хъӕппӕрис йӕхимӕ райста Цӕгат Ирыстоны туризмы фонды разамынд. Ахӕм бынӕттӕ нӕ республикӕйы фӕзындзӕн ноджыдӕр ма цалдӕр. Сӕ нысан у адӕмы ӕргом хӕхбӕсты уавӕртӕм раздахын, стӕй дӕрддзӕфмӕ ног технологиты фӕрцы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ зонын. Ныр дзы хур кӕсы ӕви къӕвда уары, уый фенӕн уыдзӕн зӕххы цъары цыфӕнды ранӕй дӕр. Задалескы цы камерӕ ис, уый хӕссы Лезгормӕ доны фарсыл дӕр. Ныртӕккӕ уынут абон 11 сахатмӕ ввахс ӕмӕ дзы изӕры боныхъӕд цавӕр уыд, е уый. Уӕ бон сӕ фенын у сымахӕн дӕр комкоммӕ эфиры сӕрмагонд ссылкӕйы бахизгӕйӕ. Уӕдӕ ног технологитӕй уӕндонӕй пайда кӕнын райдыдтой хъӕуты. Зӕгъӕм, Кировы районы Елхоты сӕйраг уынгтӕ аивгонд ӕрцӕудзысты Пятигорскы паддзахадон университеты магистранты проекты фӕрцы. Ӕрыгон Эдуард Амбрацумян программа обучения служение-мӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодта ирыстойнаг хъӕуы уынгтӕ срӕсугъд кӕнын куыд ие, уый. Бӕлвырддзинӕдтӕй мах афӕрсдзыстӕм ныртӕккӕ Елхот администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Эльбрусы. Йемӕ нын ис бастдзинад. Эльбрус, дӕ изӕр хорз. Изӕры хорзӕх уӕд. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Эльбрус, уӕддӕр кӕй уыди йӕ уыцы хъуыды, цӕмӕй хъӕуы уынгтӕн ахӕм хуызы ног цард раттат? Фембӕлдыстӕм лӕппутимӕ, айразмӕ нӕм уыдысты, уже дыууӕ азы размӕ нӕм ӕрцыдысты, проект кодтой, уыдис ахӕм экспедици, археологическая экспедиция по следам Татартупа. Ма ӕрцыдысты уырдӕм, Мӕскуыйӕ дӕр дзы уыдысты архитектурон институттӕй, Калугӕйӕ, Тамбовӕй, в общем, бирӕ, ӕнӕхъӕн практически Владивостокӕй дӕр дзы уыди командӕ. Ма куыстой Пятигорскы Пятигорскы цы исторический бынӕттӕ уыдоныл. Ма мах дӕр дзы бахаудыстӕм. Мах, зӕгъгӕ, Златы комы Елхот Татартуп. Уым дӕр скодтой, Татартупӕн дӕр скодтой проект. Ма уыцы проекттӕ принимать кӕнын мадзыстӕм махуырдӕм, Пятигорскмӕ. Махом баныхас кодтам сӕ факультеты хицауимӕ. Бабарын кодтон, что мӕнӕ ахӕм фӕнд нӕм ис, мӕ мын уӕд афтӕ зӕгъы, нӕ бон у мӕ дипломный практикӕ скӕнӕм мах сымах хъӕумӕ. Факультеты хицау та уыди Елена Александровна Рубец. Темӕ о баныхас кодтам, мӕнӕм ӕрцыдысты студенттӕ. Дыууӕ боны фестӕм Елхоты, Ирыстоны. Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр сӕ сластам, уым дӕр федтой, фӕразбас кодтой. В общем, бакуыстой иумӕйагӕй мӕ рӕзти заманайы дзӕбӕх проект. Уыцы проект хуыйны «Благоустройство территории села Эльхотово и набережная села Эльхотово». Ӕмӕ дзы каст фылдӕр Защитить кодта Эдуард. Уыди йӕ руководитель, сӕ руководитель уыди студенттӕн, сӕ дипломный практикӕйы. Мӕнӕй зыбыты лӕвар скодтой уыцы проект. Кӕс фӕрӕстмӕ уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ дзы каст та цӕмӕ цӕудзӕни Эльбрус фылдӕр проекты? Архитектурный дизайн именно хъӕуы рӕсугъддзинадыл. Мӕнӕ къамты уынут ӕртӕккӕ куыд дзӕбӕх, куыд аив сӕ скодтой. Ӕрзылдысты уынгтыл ӕмӕ федтой, именно равзӕрстой сӕхицӕн центральный уынг, Кировы уынг. Мӕ уырдыгӕй райдыдтой сӕ куыст. Баргӕ кодтой, цыдысты къахӕй сӕхӕдӕг, мӕнӕй та Зортаты номыл уынг у, ӕртӕккӕ ӕвдисут уый. В общем, бакуыстой тынг зӕрдиагӕй, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты сӕ проекттӕ. Ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм цалфӕндӕй ма сӕ федералон программӕйы «Городская среда», уымӕ гӕсгӕ сӕ кӕд арӕзт ӕрцӕуиккой, зӕгъгӕ, ног аз. Йе та нӕ фадат куыд рауайа, уымӕ гӕсгӕ. Ага. Эльбрус, мӕнӕ уый ацы хъуыддӕгтӕ куы кодтат сымах Пятигорскаг университеты студентимӕ, уӕд Елхоты хъӕуы цӕрджыты фарстат истӕмӕй уыдоны цӕстӕнгас та куыд, куыд ӕххӕстгонд цыди? Уыдоны цӕстӕнгас та лӕппутӕ сӕхӕдӕг дӕр ам нӕ уыдысты, сӕхӕдӕг дӕр зылдысты, адӕмимӕ ныхас кодтой. Се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Масал уынджы Ахӕм рӕсугъддзинад, кӕй, кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн, ахӕм рӕсугъддзинад хъӕуы мидӕг куы саразой, стыр хъуыддаг у. Ӕмткӕй райсгӕйӕ цал иу сӕйраг уынгмӕ базилдзысты, ви цалдӕр уынджы уыдзысты? Уынг уыдзӕни иу, фӕлӕ уыдзысты ӕхсгӕ ма кӕнынц переулоктӕ дӕр. Переулоктӕ дӕр где-то ӕрбацӕуӕнтӕ мидӕмӕ. Стӕй Терчы был дӕр зона отдыха зӕгъгӕ схуыдтой, уый дӕр уым дӕр парковый зона Хуыцауы фӕндӕй уым дӕр сырӕздзӕни. Хорз, Эльбрус, бузныг, уӕдӕ загътай ног аз уын дарут ма ног азыл кусын райдайдзысты, бадӕтдзыстут ӕй федералон программӕ. Сау цӕст некӕд бауарзӕут Хуыцауы фӕндӕй райдайдзыстӕм. Хъӕлмӕ кӕсӕм мах. Бузныг, Эльбрус, дӕуӕн. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ныхас кодтам Елхоты администрацийы сӕргълӕууӕг Гуыдиаты Эльбрусимӕ. Нӕ республикӕйы азӕлдзысты зарджытӕ ныфс, уырнынад ӕмӕ уарзондзинадыл. Чырыстон музыкӕйы ӕппӕтдунеон фыццаг фестиваль сараздзысты хӕхбӕсты. Алайнаг моладзандонмӕ ссӕудзысты Уӕрӕсейы, Хуссар Ирыстоны, Белоруссийы ӕмӕ Сербийы сфӕлдыстадон къордтӕ. Куыд пълан кӕнынц, афтӕмӕй музыкалон ӕмбырд суыдзӕн ӕрвылазон. Фӕлӕ уый куыд фӕзӕгъынц ныхасы расайынӕн. Ӕизӕр та йӕ рӕстӕгыл мах фӕндыр дзурын дины зарджытыл. Куыд хицӕн кӕнынц, куыд жанр, хицӕн жанр, афтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кӕндзыстӕм ирон дины зарджыты хицӕндзинадыл ӕмӕ сӕ равзӕрдыл. Ме мныхасгӕнӕг та у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, композитор Плиты Мурат. Дӕ изӕр хорз, Мурат. Саламат. Иугӕр нӕ ныхасы сӕр уыди, мӕнӕ фыццаг хатт нӕм цы фестиваль ацӕудзӕни, чырыстон дины зарджыты фестиваль ӕй схуыдтой. Нӕ уый афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ дзы Ирыстоны сфӕлдыстадон къордтӕй архайӕг нӕ уыдзӕн, фӕлӕ алы республикӕтӕм ӕмӕ бӕстӕтӕй ӕрбацӕудзысты. Мӕ уый фӕдыл уӕддӕр фӕндид базонын, чырыстон динӕн йӕ ратӕдзӕн ӕмӕ йӕ истори уӕддӕр цавӕр у? Афтӕ нӕ фӕзындаид мӕнӕ йӕхӕдӕг ӕгас цӕутыздӕн чырыстон зарӕг. Ну, чырыстоны дин ӕппӕты рагон нӕ уӕддӕр, ӕппӕт рагондӕр мӕмӕ гӕсгӕ у Зороастры дин. Зороастры динмӕ сте рахызтыстӕм мӕнӕ иудейаг дзуттаг динмӕ. Мӕ чырыстон дин сӕ дзуттаг дин авраамический, афтӕ куы зӕгъӕм, уырдыгӕй цӕуы. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, еныр махмӕ нӕ республикӕ ис, мӕнӕ кӕд православон кӕй фӕхонынц ирӕттӕм цы динмӕ ӕмӕ ма протестантизм кӕй фӕхонынц, баптизм, ауцы дыууӕ, кӕдон хауынц чырыстон динмӕ. Мӕ мӕ диссаг кӕсы, фӕлӕ ацы фестивалы цы зарджытӕ гӕнӕн уыдзӕни, православон зарджытӕ ӕви баптисттӕ дӕр сӕ бон у мӕ уыцы зарджыты, уыцы фестивалы архайд райсой? Ердын уымӕн мӕ бон дзуапп раттын нӕу, уымӕн ма архайдтам ӕрбакӕнын чырыстон динӕй минӕвары, фӕлӕ нӕ бон нӕ баци адӕймаджы ссарын, уӕвгӕ чи хъуамӕ ӕрбацайд, уымӕн йӕ бон нӕ баци. Ӕмӕ уыцы хабарӕн мах ницы зонӕм, уымӕн ӕмӕ организатортӕ сты Мӕскуыйы. Бамбӕрстон. Ну, чырыстон динӕн ма ноджы ис ахӕм хӕйттӕ, кӕцытӕ нӕм ӕрцыдысты фӕсарӕнтӕй. Ну, афтӕ куы зӕгъӕм, общий афтӕ куы фӕзӕгъӕм, баптисттӕ, уыдон ӕрцыдысты, уыдон дӕр Америкӕйӕ ӕрцыдысты. Фӕлӕ уым дӕр дих кӕнынц алыгъуызтӕй. Ин мӕнӕ афроамериканисттӕ кӕй хонынц, уыдон сывзӕрын кодтой ахӕм зарджытӕ, чырыстон дины куыд спиричуэльстӕ. Ма бирӕ ӕппӕты гыццылдӕр музыкалон зарджытӕ, кӕцытӕ сӕ формӕ у гыццыл, уыдон сты псаломтӕ. Псаломтӕ махмӕ ӕрцыдысты иудейаг, дзуттаг динӕй. Мӕ православон уый фылдӕр уырыссаг махмӕ. Мӕ уырыссаг зарджыты та ис мӕнӕ песни знамений, покаянные стихи, афтӕ сӕ куы ранымайа, уыдон. Мӕ уый гӕнӕн нӕй, мӕ махмӕ дӕр Ирыстоны ма уа къорд, кӕцыты къордтӕ, кӕцытӕ уыцы зарджытӕ кӕной. Афтӕ зӕгъӕм, сисӕм Кокойты Татархан, Кокойты Агуындӕйы камерон хор. Уыдонмӕ, уыдонӕн сӕ, сӕ программӕ ис бирӕ зарджытӕ, кӕцытӕ сӕ боны ма рахизой мӕ тынг рӕсугъд ӕвзӕр уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр хъуамӕ уой уыцы фестивалы. На уый ахӕм фестивальтӕ Уӕрӕсейы алы рӕтты фӕцӕуынц, алы регионты. Ӕмӕ дзы канд мӕнӕ Хуыцауӕн бакувӕм, ахӕм зарджытӕ дзы нӕ вӕййы рус фестивальты, фӕлӕ нӕ уарзондзинадыл кӕм фӕзарынц, ахӕмтӕ дӕр ӕмхаст ӕрцӕуынц, ома канд Хуыцауы Хуыцауӕн кад скӕныны тыххӕй зарджытӕ нӕ. Мӕм ахӕм фарста и, кӕд мӕ ай уыдзӕнис чырыстон дины зарджытӕ, уӕд дзы гӕнӕн нӕй, нӕ ирон рагон ирон нӕхи динон зарджытӕ дӕр акӕной. Еркӕд мӕн фӕрсыс, уӕд дзы сбакӕнин, цӕуыннӕ? Ну, кӕд чырыстон дин мах ирӕтты афтӕ хонынц, ома мах стӕм ӕндӕр динӕй. Дины зарджытӕ не сты уӕддӕр. Афтӕ сӕ куы банымайын, мӕнӕ удварны зарджытӕ, уымӕн мӕ чырыстон дины, дзырдӕн зӕгъӕм, иннӕ фестивальты ӕрмӕст Чырыстимӕ скувыны зарджытӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ уарзондзинады Хуыцаумӕ скувыны. Ӕмӕ иугӕр уӕд Ирыстоны сты, уӕд цӕуылнӕ дзы хъуамӕ азӕлой ирон дины зарджытӕ? Фӕлӕ уый аразгӕ у фестиваль аразджытӕй. Еныр мӕнӕ Хуыцаумӕ уарзондзинады зарджытӕй ардӕм куы цыдтӕн, нӕ ӕркастӕн цыдӕр материалмӕ. Мӕ дзы индийаг монон зарджыты как раз сӕ зарджытӕ хуыйнынц пхаганджантӕ. Уыдон сты перевода Хуыцаумӕ уарзондзинады зарджытӕ. Фӕлӕ нӕхи монон зарджытӕ, именно ирон монон зарджытӕ, уыдон ничиуал кӕны. Афтӕ сӕм ӕркастӕн, ис чингуытӕ, зӕронд чингуытӕ, кӕцы ран сты уагъд. Чеджемты Хсар дӕр мӕн балӕвар кодта иу зӕронд чиныг, мӕн афтӕ мӕ фӕнды ме нӕгӕзӕн смахуыр кӕнын. Мам ӕркастӕн мӕ дзы уыдис, ӕвӕццӕгӕн, иу 60 монон зарӕг. Уыдоны хсӕн иу Уастырджы зарӕг, Алардыйы зарӕг, Цоппай дӕр хауы монон зарджытӕм. Аллай дӕр у песня прославления. Хуыцауы дзуары зарджытӕ, нывонды зарӕг. Мӕ ма дзы иу диссаджы зарӕг уыди, уый дӕр кӕцы, кӕцытӕ хонынц, хауынц монон зарджытӕ, фӕлӕ уый уыди рагон аланаг. Мӕн афтӕ нӕ дзырдтой, алантӕ, дам, кувынц кардӕн. Кӕрдтӕм ӕрсадзынц мӕ, дам, уымӕн фӕкувынц. Мӕ ауцы чиныг ссардтон табу цирыкъӕн. Мӕ хӕви диссаджы зарӕг, мӕ дзы ныхӕсты дӕр и. Табу, табу, куырдалагон, табу, табу, дӕуӕн хей. Кардӕн, кардӕн куывд. Уеддӕмӕ ма ис ноджы мӕрдон симд ӕмӕ зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты зарӕг. Кӕддӕр ма рухсагад Булат, нӕхи Булат, уый дӕр фарст уыдзӕн. Симдӕн мӕнӕ Битаты Робертимӕ театры куы вӕрдтам спектакль «Дамдумтӕ», уӕд уым уыди иу зарӕг «Симдӕн». Симд цы хъуамӕ кафыдаиккой. Мӕ схъуыды кодтон, симдӕн куыд ныффыссон зарӕг, цӕмӕй дзы кафой. Мӕ стӕй Булаты бафарстон афтӕ. Уыди, дам, симдмӕ, дам, уыди зарӕгмӕ, дам, уымӕ кафыдысты. Мӕ ркастӕн ма дзы цӕгдӕр симдӕ зарӕг, эй мӕнӕ мӕрдон сим. Уый-иу фӕлӕ ма дам дзы Хуыцаумӕ кувыны симд дӕр уыди. Ма нӕй хорз уаид, лӕг сӕ куы зонид, куыд сты, мӕ сын ӕгӕр куы срындз кӕнид. Мӕ Ма уыцы тексттӕ ныр сӕфт ӕрцыдысты? Мӕнӕ симды зарӕг зӕгъгӕ. Сердаг тексттӕн нотатӕ ис, фӕлӕ сыл тексттӕ нӕй. Фӕлӕ мӕнӕ еды чи кусы, научный институтты чи кусы нӕхи адӕмы, уыдонимӕ куы бадзурӕм, уӕд гӕнӕн ис мӕ ссарой сын сӕ тексттӕ дӕр. Кӕд музыкаимӕ не сбадой, уӕддӕр ӕз куыд мӕнӕ уӕддӕр музыкайы кусӕг афтӕ мӕ бон у мӕ сӕ скӕнон мӕ сӕ иумӕ. Мӕ тӕнӕг райгуырой нӕ рагон зарджытӕ цӕмӕн нӕй гӕнӕн? Мурат, ӕрдӕбон загътай, ранымадтай ирон дины зарджытӕм цавӕртӕ хауынц, уый. Ма, зӕгъӕм, уым куывтой ӕмӕ табу кодтой Хуыцауӕн, стӕй дзуӕрттӕн ӕмӕ бардуӕгтӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ма, зӕгъӕм, уӕд Тутыры зарӕг ахӕм нӕм нӕй, уый нӕй ахӕссӕн уырдӕм? Тутыры зарӕг бацагурын сӕ хъӕуы. Се ппӕт дӕр мӕнмӕ не сты, фӕлӕ афтӕ гӕнӕн ис, мӕ искуы архивты сты, мӕ сӕ бацагурын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ сты ирон пантеоны нӕ дзуӕрттӕ ӕмӕ дзы зарджыты сыл ма уа, уымӕн уӕвӕн нӕй. Уӕдӕ Уасилайӕн дӕр табу йӕхицӕн куыннӕ уыдзӕни. Зӕгъӕм, мӕнӕ Алардыйы зарӕджы, уым гыццыл ныхӕстӕ ис. Ой, Алардымӕ бакувӕм, Алардыйӕ ракувӕм, табу мах Аларды, дӕрӕнтӕ дын бахӕрӕм табу. Ӕндӕр дзы нӕй ныхӕстӕ. Фӕлӕ Роберт, Битаты Робертимӕ куы вӕрдтам дам-думтӕ, уӕд уым как раз уым Алардӕй тыххӕй агуырдта уый, мӕ бирӕ ныхӕстӕ ссардта. Мӕ сын ӕй рафыстой, фӕлӕ бирӕ сты, как передача рӕстӕг ивӕд мӕ бон у кӕсгӕ дӕр бакӕнын. Фӕлӕ сӕ Битаты кӕцӕй сӕ рхаста, уый нӕ зонын. Роберт. Зӕгъӕм, ӕн Алардӕй, Алардӕй зарӕг, нӕ? Алы къоппыл дӕ кувӕндон, ой табу сызгъӕрин. Алы цӕндыл дӕ хуымӕллӕг, ой табу сырх Аларды. Хоры сӕрӕй дӕ бӕгӕны, уӕ сызгъӕрин рухс Аларды. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бирӕ ныхӕстӕ дзы. Афтӕ дӕр симд куы вӕрдтам, симд кувӕг уым дӕр ӕрхаста ирон, кӕцӕйдӕр сӕ ссардта, ирон куывды ныхӕстӕ. Мӕ уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕз ныффыстон симд. Ну, нӕг симд у ирон адӕмон симд нӕ, фӕлӕ ӕввахс у адӕмон симдмӕ. Мурат, иугӕр ирон дины зарджыты кой кӕнӕм, уӕд цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕ адӕмон зарджыты зарджытӕй? Иннӕ адӕмон динон динон зарджытӕ. Ома ирон адӕмон зарджытӕй дины зарджытӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Фылдӕр ирон ритуалон зарджытӕ, кӕцы уыдысты сидмӕ, цоппаймӕ, алардымӕ, уыдон ӕппӕт сӕрӕй уыдысты куыд динон зарджытӕ. Мӕ хицӕн тынг нӕ кӕнынц, зӕй зӕгъдзынӕн афтӕ мӕ. Мӕнӕ мантра кӕй фӕхонынц, индиаг мантра, кӕцы зилы, зарӕг афтӕ куы зила, мӕ дзы бафӕллайӕн куы нӕ уа, уӕд та иу динон зарӕг. Мӕ дзы ныхӕстӕ бакӕнынц, мӕ гӕнис мӕ дзы бирӕ-бирӕ ныхӕстӕ, кувӕн ныхӕстӕ уа. Мӕ уый зилы, иу мелодия, фӕлӕ зилы, мӕ адӕймаг дзы нӕ фӕллайы, афтӕ эды бахауын байдайы цыдӕр хъуыдыты. Ома мелоди иу у ӕмӕ фӕлхатгӕнгӕ цӕуы? О, куыд мӕнӕ тулгӕ-тулгӕ цӕуы иу. Мӕ ма йӕм фтауынц ныхӕстӕ, мӕ дзы лӕг нӕ фӕллайы, зӕрдӕ исы. Хӕуиу динон зарӕг. Мӕ иннӕ зарджытӕ та йӕ ис хуымӕтӕг зарджытӕ ирон адӕммӕ бирӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ дӕр и, кафты зарджытӕ дӕр и. Хынджылӕг кӕнӕн уыдонӕн дӕр. Ирӕй зӕгъӕм, хъӕбатырон зарӕгимӕ куы абарӕм дины зарӕг, уӕд сӕ хицӕндзинад сӕ мидӕг и. Ам загъта-иу, фӕлхат кӕнынц мӕ къуыбылойы хуызӕн кӕрӕдзиуыл здухы иу иннӕ. Ну, хъӕбатыр зарджытӕ уыдонӕн ӕндӕр хуыз ӕндӕр ис вӕрд. Уыдон ӕз мӕхуыдтӕг дӕр кусын. Анализ дӕр сыл скодтон, иуӕй зарджытыл мӕ дзы цыдӕртӕ-цыдӕртӕ цы рахатыдтӕн. Фӕлӕ динон зарджытӕ уӕддӕр сты зӕрдӕйӕн ӕнцон куыд у, афтӕ, афтӕ сӕ мелодимӕ, сӕ бон у сахат дӕр цӕуой, мӕ сӕ лӕг нӕ бафӕллайдзӕнис ахӕм. Уый мӕнӕ таурӕгъмӕ, таурӕгъы хуызӕн, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, таурӕгъгӕнджытӕ дӕр-иу зарын куы райдыдтой, уӕд, зӕгъынц-иу сахатгай дӕр фӕзарыдысты. Ну, таурӕгъ уин дӕр у, таурӕгъ таурӕгътӕ Историмӕ сюжети. Нӕ иу ввахс стӕм, фӕлӕ нӕ дихтӕ хъӕуы бакусын хъӕуы, цӕмӕй базонӕм, куыд сӕ адих кӕнӕм. Мӕ сӕ нысайнаг сӕ мидӕг уыди. Ритмы, мелодияйы, лады, уыдоныл бакусын хъӕуы. Афтӕ сӕ лӕмбынӕг нӕма ничи бакуыста. Мах нӕхи куы цӕттӕ кодтам ацы ныхасмӕ, уӕд фембӕлдыстӕм ахуыргонд, аивадиртасӕг наукӕты кандидат, композитор Дзлиаты Дзерассӕимӕ. Кусы мӕнӕ адӕмон зарджытыл. Цы нын загъта, хӕрзцыбыр интервью нын радта ӕмӕ йын байхъусӕм, цы нын загъта дины зарджыты тыххӕй, уымӕ. Религиозно-мифологические песни в осетинской традиции относятся... Дины ӕмӕ мифологон зарджытӕ ирон адӕммӕ фыццаджыдӕр ӕвдисӕг уыдысты къӕлиндары зӕххы куысты афонтӕм. Зарджытӕ баст уыдысты дзуӕрттимӕ, зӕдтимӕ ӕмӕ бардуӕгтимӕ. Кодтой та-иу сӕ бӕрӕгбӕтты рӕстӕг. Фӕлӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ се ппӕт дины ӕмӕ мифологон зарджытӕ не сты. Зӕгъӕм, Алардыйы зарӕг кодтой рынчыны хуыссӕны раз, цӕмӕй йӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа. Зарджыты поэтикон здӕхт фыццаджыдӕр баст у дзуӕртты кад ӕмӕ намысимӕ, стӕй та адӕмы курдиӕттӕ ӕмӕ куывдтытимӕ, цӕмӕй сын дзуӕрттӕ кӕддӕриддӕр ӕххуыс кӕной. Уымӕй уӕлдай ма алы дзуармӕ дӕр зарджытӕ сидгӕ кодтой. Зӕгъӕм, лӕгты дзуарӕй фӕзӕгъынц куыд сызгъӕрин базырджын, бӕрзондыл бадӕг ӕмӕ ӕппӕты зындгонддӕр сид байрагӕй бӕхгӕнӕг, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг. Сӕ бирӕхъӕлӕсон структурӕ ӕмӕ сын се скондмӕ куы ркӕсӕм, уӕд Зинӕ ӕмӕ мифологон зарджытӕн хъӕуы нӕлгоймӕгты хъӕлӕстӕ. Арӕхдӕр зарӕг райдайы солист, уый фӕстӕ йӕ адарддӕр кӕнынц иннӕ зарӕггӕнджытӕ дӕр. И йӕхӕм ныхӕстӕн ракодта Злиаты Дзирасӕ, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Ирпоплддӕр куы рахизӕм зарджытӕм, уӕд ӕрдӕбон цоппайы кой скодтай ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг иртасыс. Цавӕр хицӕндзинӕдтӕ, цавӕр цымыдисаг хабӕрттӕ дзы сбӕрӕг кодтай? Цоппайы тыххӕй райдыдтон хъуыды кӕнын, мӕнӕ Махарбег Тугановӕн йӕ нывын куы федтон, цоппай куыд цоппай кӕнынц, куыд ӕй ныв кодта, афтӕ. Мӕ дзы равдыста иу лӕг, кӕцыйыл дуадӕссон фӕндыр ӕмӕ мӕл цагъта. Афтӕ куыд цыдысты алыварс, афтӕ. Мӕ хъуыды кодтон, ирын зӕгъын, ай мӕрддзыгон цыд у. Мӕ зӕгъын дзы ахӕм дуадӕстонон фӕндыр цӕмӕ калы. Мӕ цыдӕр рӕстӕг рацыди, мӕ бамбӕрстон. Мӕ уый мӕхи гипотеза, уый афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн научный. Алы бынатӕн дӕр йӕхи резонатор. Мӕнӕ куыд, куыд змӕлы. Зӕлынад. Йӕ зӕлынад. Мӕ алы комӕн дӕр йӕ зӕлынад. Мӕ зӕгъӕм, цыдӕр комы йӕ зӕлынад у, афтӕ музыкалонӕй куы зӕгъӕм, зӕгъӕм ля, ля у йӕ зӕлынад, звук. Фӕлӕ-иу гӕр бынйау, бынйау мӕ хъус ӕрмӕстдӕр ввахс чи у музыкӕмӕ, ввахс йӕхи ӕрдзмӕ чи баввахс кодта, гӕйсмӕ иу фехъуса. Мӕ инструмент райсы, мӕ куыд хъусы, йӕ зӕлынад уымӕ гӕсгӕ саразы йӕ дыууадӕсон фӕндыр. Мастӕй куы цӕуынц цоппайы, уӕд сын дӕтты ӕусы зӕлынад. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зарынц адӕм. Мӕ усы зард сиуӕйын байдайы ӕрдзон, ӕрдзон зӕлдимӕ. Мӕ дзы рацӕуы резонанс. Мӕ резонанс та уый та уже диссаг нӕ, уый у наукон хъуыддаг. Фӕлӕ йӕ рӕстӕджы не мбӕрстой. Мӕ иу бацыдысты цыдӕр состояние ахӕм. Мӕ сӕм диссаг касти. Мӕ ӕз хъуыды кӕнын афтӕ мӕ бирӕ рӕтты ирон инструменттӕ хъуыдысты ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй сын радтой ӕрдзы кӕнӕг бынаты зӕлынад. Мӕ уыцы зӕлынадмӕ гӕсгӕ заруй, цӕмӕй ӕрдзимӕ сиуой. Уый у мӕ хъуыды. Мӕ фӕлӕ цоппай рӕстӕджы та уд ӕрвыстой уӕларвмӕ. Мӕ гӕнӕн ис мӕ уыдаид афтӕ мӕ усы зӕлынады мидӕг куы райдыдтой зарын, уӕд ӕрдзы зӕлд ӕмӕ адӕмы зӕрды зӕлд иу сиу сты. Мӕ иу байгом и, гӕнӕн ис уд тагъддӕр ацыдаид. Уыдоныл хъӕуы ахъуыды кӕнын, ерын фылдӕр чи зоны, наукон хъуыддӕгтӕ чи уыдон хъӕуы фенын. Гӕнӕн ис мӕ фысты кӕмдӕр фыст дӕр уа. Фӕлӕ Цы загътон, уый мӕхи гипотеза. Ага. Мурат, Ермана Цоппай нӕ дины зарджытӕм кӕй ахастай, уый баст у арвӕй Хуыцау зӕдтӕ йӕ кӕй ӕрцавтой адӕймаджы иуӕй тыххӕй ахастой дины зарӕгмӕ, нӕ уый дӕр. Уый дӕр цымыдисаг хабар у. Зӕгъ-ма мын, дӕ хорзӕхӕй, нӕ уый ирон зарӕджы та ӕппӕтӕй зындӕр азарӕн цы у, цавӕр жанр? Хъӕбатыр зарджытӕ. Уымӕн ӕмӕ хъӕбатыр зарджытӕн нӕй иуырдӕм дӕр фӕзилӕн, иннӕрдӕм дӕр. Уыдонӕн ис сӕхи баст, афтӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, хъӕрнӕджытӕн мӕ хъӕргӕнӕгӕн, уыдон сты кӕрӕдзимӕ баст. Мӕ Чифӕнды дӕр нӕ зардзӕни героикон зарӕг, хъӕбатыр зарӕг. Уый коммӕ ӕмбара, уый коммӕ зона, уый коммӕ уа, афтӕ куы зӕгъӕм, баст, рагон баст, кӕнӕ зӕрдӕ баст, удӕй баст. Мӕ уый тыххӕй у зын. Енерионг дӕр алкъуыды кӕнын цы рӕтты рахизын байдайынц, мӕ цы рӕтты сиуайын байдайынц хъырнӕг, хъӕргӕнӕгимӕ. Мӕ уыдон фылдӕр сты квартатӕ ӕмӕ квинтатӕ. Ну, едмӕ гӕсгӕ, музыкалон. Мӕ цы рӕтты сиуайын, сӕимӕ диссаг кӕсы, куыдӕй бамбарын байдайынц, кӕм хъуамӕ фӕиу. Мӕ гӕнӕн ис, музыкалон теоретикон ме куы ракӕнӕм, адӕй гӕч ме бамбарӕм, ме ныффыссӕм. Мӕн йӕ куы йын базонӕм йӕ арызт, уӕд ӕй сте сӕ бон уымӕ чи зары, уымӕн ӕнцондӕр уыдзӕнис азарын. Мӕ хъарджытӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕнис бахъарынӕн. Ӕрдӕбоны Дзлиаты Дзерассӕ загъта, зӕгъгӕ, хъӕбатырон зарджытӕ нӕ, фӕлӕ Алардыйы зарӕг фылдӕр фӕкӕнынц сылгоймӕгтӕ. Хъӕбатырон зарджытӕ искуы сылгоймаг акодта? Мӕнӕн мӕ традицимӕ гӕсгӕ куыд у? Традицимӕ гӕсгӕ нӕ зоны, фӕлӕ мӕ мӕ фыды мад-иу кодта хъӕбатырон зарджытӕ. Мӕнӕ адӕмы раз. Адӕмы раз. Нӕ бинонты хсӕн. Ма уый бинонты хсӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бинонты хсӕн-иу кодта. Фӕлӕ мӕнӕ цыма ирон адӕммӕ уыцы хъуыддаги, уыцы фӕзындмӕ, цӕмӕй сылгоймаг адӕмон зарджытӕ кӕна. Хъӕбатыр зарджытӕ нӕ? Именно хъӕбатыр зарджытӕ. Хъӕбатыр зарджытӕ мӕ гӕсгӕ дӕр нӕлгоймагӕй хъуыддаг у. Фӕлӕ уым, уым хъӕуы хъӕлӕс, тынг бӕрзонд хъӕлӕс, кӕцы гӕнӕн ис ма айзӕла, дарддӕр айзӕла. Алы хъӕлӕс дзы нӕ цӕудзӕни. Абон цӕуыннӕ фӕзынынц ног зарджытӕ, адӕмон зарджытӕ? Уый мӕнӕ композитортӕ, автортӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссынц ма афтӕ дарддӕр, фӕлӕ адӕмон нӕ уайы? Адӕмон зарджытӕ раздӕр сӕ фыстой мӕ сӕ ничи зыдта, ферох ис сӕ номӕй, баззадис адӕмыл. Е ныр чи зарӕг чи ныффыстой, уый дӕр йӕхи йӕ риу куыд кӕны, дам, композитор дӕр, мӕ йӕ ном вӕры, мӕ иу адӕмон зарӕг нал, уым иу автор, автор, авторон зарӕг, мӕ ирон адӕмон зарджытӕ уый тыххӕй нал и. Стӕй мӕнӕ иннӕ рагуылф кодта культура алырдыги дӕр, музыкӕимӕ, адӕмон зарджытӕ та дӕр удӕй арӕзт сты. Мӕ нал ис. Мӕхуыдтӕг фӕфыссын байдайын кафджытӕ, мӕ ӕз хорз ӕз анализ кодтон цинтыл, хонгӕтыл. Мӕ куы фыснад мын ирон адӕмон рацӕуынц мӕнӕн. Мӕ бон у мӕн фыссын цин, мӕ ничи бамбардзӕн, ӕз ныффыстон уый адӕмон у. Фӕлӕ уымӕн хъӕуы уӕддӕр ахуырдзинад. Ну, ис ма фӕндыр зарджытӕ, кӕдон сӕ бон у мӕ рымысой нӕхи ирон цагъдмӕ гӕсгӕ ирон цӕгъдтытӕ. Фӕлӕ рагон куыд фыстой, рагон куыд хъуыды кодтой, афтӕ нал и. Ериугӕр чырыстон зарӕгӕй райдыдта, уӕд нӕ ныхас уымӕ дӕр фӕхӕстӕгдӕр кӕнӕм нӕ ныхасы кӕрон. Чырыстон зарӕг кӕй фӕнды, уыцы авторӕн йӕ бон ныффыссын у? Мӕнӕ православный кӕй фӕхонынц, уымӕн алы авторӕн нӕ гӕнӕн ныффыссын. Ды хъуамӕ уай православный дӕхуӕддӕг дӕр, хъуамӕ аргъуанмӕ дӕр цӕуай, хъуамӕ аргъуыд дӕр райсай. Уый дӕр хъуыд. Фӕлӕ мӕнӕ ӕз акуыстон иу гыццыл протестанттӕм, баптисттӕм. Ма уым та афтӕ, уым алкӕмӕн дӕр йӕ боны ныффыссын. Алкӕмӕн дӕр? Уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон у. Афтӕ куы фӕзӕгъӕм, уыдон хуыйнынц псаломтӕ. Мӕнӕ псаломтӕ уартӕ дзуттаг иудейагӕй рацыдысты. Ма уыдонмӕ дӕр нӕ уыди гӕнӕн, алчидӕр фысса. Фӕлӕ йын рӕстӕджы алчидӕр фыссы, чидӕр ныффыста Хуыцаумӕ зарӕг, нӕ загъта, мӕнӕ Хуыцауы зарӕг у мӕ. Стӕй гитарӕйыл цӕгъды, ансамбльмӕ гӕсгӕ цӕгъдынц. Уый дӕр, уый уже ӕндӕр жанр у чырыстон зарджытӕн. Мурат, ӕрдӕуӕн дӕхицӕн дӕ зӕрдӕ тынгдӕр цы бацагайы? Ирон адӕмон зарӕгмӕ куы фӕхъусыс ӕви чырыстон дины зарджытӕм куы фӕхъусӕд, мӕнӕ зӕгъӕм, Валамы моладзандоны зарӕггӕнджыты къорд куы фӕзарынц, уӕд хъуынар цы сбады, зӕгъӕм, пысылмон дины дӕр тынг рӕсугъд зарджытӕ, фӕлӕ дӕуӕн дзы дӕ зӕрдӕ тынгдӕр цы бацагайы? Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хорз музыкӕ, фӕлӕ ӕнӕуи ирон музыкӕ мӕнӕн у мӕ бындур. Ирон музыкӕ ӕмӕ мӕ куыст дӕр уый у, мӕ фылдӕр уый уарзын. Афтӕ та куы зӕгъӕм, мӕ хорз музыкӕ мӕ зӕрдӕмӕ кӕсы, уымӕ куы нӕ хъуамӕ хъусӕм, уый куы нӕ хъуамӕ уарза, уый дӕр уарзы лӕг. Ермал афтӕ уыд хӕрзцыбырӕй ирон музыкӕйӕн мӕнӕ уырыссагау зӕгъӕм йӕ характер цавӕр у? Мӕнӕ ӕцӕг ирон музыкӕйӕн. Сӕг ирон музыкӕ адӕмӕй кӕцы рацыдис, уый у мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, отшлифованный бриллиант. Мӕ уый куыд рцыди махмӕ, афтӕмӕй хъуамӕ баззайа. Гӕнӕн ис ме фӕхуыздӕр кӕна, гӕнӕн ис ме фӕсовременнидӕр кӕна, фӕлӕ ирон музыкӕ мӕмӕ гӕсгӕ бамбардзӕн ӕрмӕстдӕр ирон уд кӕмӕн имӕ ирон чи у, уый. Иннӕтӕ зӕрдӕмӕ дӕр гӕс фӕцӕуы, фӕлӕ уӕддӕр махӕй нӕ фыдӕлтӕй кӕцы рацыдис, уый мах мидӕг. Мӕнӕ уырыссагау отголосок от нас. Мӕ мӕнӕн мӕ куыст дӕр мӕ цард дӕр у ирон музыкӕ. Ӕз ӕй ницӕуыл баивдзынӕн. Мурат, стыр бузныг. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ загътай нӕ программӕйы кӕрон. Бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ахӕм уыдысты, махӕм рауадысты изӕрон радзурынмӕ цы хъавыдыстӕм ӕмӕ уын равдисынӕн нӕ къухы цы бафтыд, уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ. Хӕдӕгай, нырыккон музыкалон фестивальтӕ ӕмӕ егъау конкурстӕм йӕ хъус чи дары, уыдонӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын. Райсом Мӕскуыйы райдайдзӕн ӕппӕтдунеон музыкалон конкурс «Интервидение». Йӕ архайджытӕ уыдзысты дыууын ӕртӕ бӕстӕйы зарӕггӕнджытӕ Китайӕ, Египетӕй, Америкӕйӕ, Бразилийӕ, Африкӕ, Серби, Вьетнам, Беларуси, Инди ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Уӕрӕсейы дзы йӕ зарӕг «Прямо по сердцу» акӕндзӕн Ярослав Дронов йӕ фӕсномыг шаман. Конкурс сараздзысты музыкалон фӕзуат Лайф Аренӕйы ӕмӕ дзы уыдзӕн 11 000 адӕймаджы. Артисттӕн аргъ кӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ. Уыдон дӕр сты алы бӕстӕтӕй. Чи дзы фӕуӕлахиз уа, уымӕн та ратдзысты 30 милуан сомы. Ахӕм уыд нӕ рауагъды фӕстаг хъусынгӕнинаг. Ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц разӕй фӕлладуадзӕн бонтӕ. Зӕрдӕрухсӕй сӕ уӕ хиуӕттӕ ӕмӕ уӕ уарзон адӕмимӕ арвитут. Хӕрзизӕр, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.